Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvika vau mwendonĩ wa saa 3:30, masaa ma Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua, na ĩndĩ nĩ masaa ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo mũno kĩla kyakĩtĩka ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, maũvoo meũkonia ũteti, maũvoo meũkonia maendeeo, na ĩndĩ maũvoo angĩ meũkonia kĩsomo katĩ katĩ wa maũvoo angĩ. Tũneene kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na ĩndĩ tũma ũtũmani vu noyambĩa na Ndeto TV, nengeleelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya, na o ĩngĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka na Martha Karua kũthingĩlĩla kana Raila Odinga nĩwe wasindie ũsumbĩ. Amemba ma mbunge ya Kitui kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mĩlati ĩla mekwenda nĩkwĩanĩw'a. Aandĩki ma maũvoo kũkũlw'a methĩwe metho ma ene nthĩ ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩkũtũmĩa mbesa. Na ndongoi sya ndĩni kwenda syana ila ineekie KCPE itwawe sekondalĩ ila syĩ vakuvĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda endetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩwaweta kana ũthasyo nĩwũkĩte mĩtũkĩ na Akenya nĩmaĩle kweteela ũneeni mũnene kuma kũla kwĩ ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, asyokethye kuma ndambũkanĩ syake nthĩ sya nza, Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper na mũnyanyae wa na Kenya Martha Karua nĩmavikĩĩa na kũkwata mbau maũvoo ala manavikĩe na kumbũlwa nĩ ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kana Odinga nĩwe wasindie ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka mũvĩtu na mbee wa kula milioni 8. Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyaendeea kũlũmĩlĩĩlya mũtongoi wake Raila Odinga nĩwe wasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ mbĩtu ateo aang'ewa kula. Yĩikwata mbau ũkunĩkĩli wa andũ ana avithũi kũkonya kĩla kyaendeeie nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnyuvani ũũ, ũla ũnaĩ mũnini wa Raila masembanĩ aa mwandu Martha Karua. Eweta ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa mũũngamo woo wa kuma tene kana ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa kwĩsĩla ũng'ei wa kula syoo. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew, and it gives us access to documents that we were denied when access to the server was denied. Ũvithũi ũũ woo wĩonany'a Raila ta waĩ mbee na kĩlungu kya kula kĩla nĩ mbee wa milioni 8, nake President William Ruto aĩ na ĩtheo wa kula milioni 6, ũvathũkanu na maũsũngĩo ala manenganiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla wonany'o wa ũvithũi ũũ nĩ kana ũũ ũyaĩ ũnyuvani ateo kĩko kĩthei kya nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ĩtaĩ na wendi wa kũtwaĩĩsya kula syĩ na wĩthĩanu. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. This was not an election, but a sham. The data came from a whistleblower, yes, whom we even don't know. Even now, is it right? Yeah, we were just looking at the figures, and also we are as surprised as you are. Kwĩanana na Azimio nĩ kana ũng'ei mwingĩ wa kula ii waĩ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ, yani Mount Kenya, vala ũvathũkanu na maũsũngĩo ma IEBC. Ũvithũi ũũ woo wonany'a Raila Odinga aĩ na kula mbee wa milioni 2 ĩlembetanĩ yĩĩ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, eĩ na kĩmako kingĩ mũno. For us in Mount Kenya region, you came and lied to us. We gave you a platform to sell yourself, we heard you. You then went ahead and stole our vote. You have stolen our dignity, and you are on a mission to steal our souls. We will not allow you. We will not accept it. Ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yu yeteele mũtongoi wake Raila Odinga asyokethye vaa Kenya kuma nthĩ sya nza no kana ĩndĩ Kũkunĩkĩla kwa vamwe kĩlingĩsĩ kĩĩ, atongoi aa meweta mwambĩĩo wa kũa kwa ũthũkũmi nzamanĩ ĩĩ ya IEBC kwambĩĩe na kĩla meweta nĩ nzama ĩĩ kũlea kũvingũa mĩtambo yake, yaani servers. And by the way, there is a very easy way of settling this matter. It's not too late for the IEBC to bare the servers and we get a forensic audit. No wonder there are reports that at the IEBC, they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. In a few days, our coalition leader, who is abroad, will be arriving in the country, and we shall give Kenyans a way forward. Freedom, fellow Kenyans, is coming. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ ngewa ĩngĩ ĩkũkonia Azimio na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka mũvĩtu nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa mwandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, kũweta kana ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, nĩwe wasindie ũsakũani na kula mbee wa milioni 8. Yu imwe sya ndongoi kuma ũkalĩkonĩ wa silikalĩ itongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana, nĩmaleana vanene na maũvoo asu. Mungatana nĩwakũlya ũkalĩko wa Azimio ũeke ũvũavũany'a ene nthĩ na nĩmaĩle ũnenga ndaĩa mĩvĩa yĩyũngamĩe ta nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Mũsomi na mwandĩki wa maũvoo Robert Mũtukũ nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast. Ũũ nĩw'o wĩ ũneeni wa mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee kwĩoo, Jeremiah Kioni, aiweta kana ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi yĩmwe wonany'a kana mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga nĩwe wasindie ũnyuvani mũvĩtu, vala yu seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana wamũtũla mũtĩ aiweta kana Kioni na atongoi angĩ ma Azimio nĩmaĩlĩte kũnenga ndaĩa mĩvĩa yĩyũngamĩte vaa Kenya ta nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩla nĩyo yĩna watho wa kũũngamĩa ũnyuvani kĩkatiba. Sisi Wakenya tunaomba tuheshimiwe na tunaomba institutions za Wakenya zikuwe, zipewe heshima. Mheshimiwa hawezi kusimama mbele ya Kenya nzima aseme kwamba hii institution ambayo imefanya kazi miaka 5, wamehesabu kura, wamearrange security, wamepanga hii maneno mpaka wakamaliza hii kazi, wakatuchagulia wabunge, wakatuchagulia MCAs, na wamepewa pesa nyingi na Wakenya kupitia taxes zao, ati wao wamekosea, ile results wametangaza ni makosa. Results ya Kioni ambayo imeandikwa kwa karatasi ambayo hata haina typing, ambayo ameenda kusimama akitaja kwamba kuna mtu anajua zaidi ya hiyo, ya institution ya IEBC, ati yeye ndio yuko sawa. Tunaomba mheshimiwa arespect institutions zetu. Seneta Mungatana eweta kana nĩ kĩndũ kya kũsengy'a Kioni kũweta kana ena ũw'o kuma kwa ikundi yĩtesĩkanĩe na kana Akenya mayĩsa kwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu. Unaweza kusema hukubaliani, lakini huwezi kusema mtu ambaye hajulikani, hajatajwa jina, ati ni whistleblower, ati yeye sasa ndio anasema ukweli. Na kama huheshimu IEBC, heshimu Supreme Court na Chief Justice wetu. Kesi ilienda kotini, mambo tumemaliza, unataka kuturegesha tena nyuma. Mungatana ĩngĩ nĩwenda ngalĩko ya ũlei ĩthũkũme wĩa ũla wayo wa kũlũnga silikalĩ vandũ va kwĩkonia na ũteti ũte na ũw'o wa kũvũthĩĩsya mĩvĩa ya silikalĩ. Namuomba mheshimiwa, kama anataka kufanya siasa ya upinzani, na hiyo ni haki yake na ni nafasi yake, aangalie policies za serikali ambazo zinaenda makosa ama zinaenda kushoto, na ajibizane na hizo. Aangalie mambo ya security, aangalie mambo ya chakula, aangalie mambo ya maji, aangalie mambo ya barabara, aseme rais hafanyi ama mawaziri hawafanyi, hiyo ni sawa. Walete miswada ya kupinga mambo ya serikali, hiyo ni sawa, lakini usisimame kukosea heshima institutions zetu, kwa sababu leo Kioni yuko, kesho Kioni hayuko, leo sisi tuko, kesho hatuko. Institutions zetu ndizo zitashikilia hii nchi baada ya sisi kuondoka. Tuheshimu hizo, tafadhali. Tunaomba tu hivyo, heshima. Na hatutaki kuregelea mambo hii, kuregelea uongo, uongo, uongo ili ikuwe ukweli. That is called propaganda. We are not going to accept that. And we are not going to accept irresponsible statements from Mheshimiwa. Mheshimiwa Kioni has been a member of this parliament, so we respect him. He has also been a running mate to a presidential candidate. So he has a higher duty to this nation than the ordinary person in the streets. We ask him to check his facts, to check his statements before he says what he is saying. Yu Akenya nĩmeteelete kwona kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũkũseũvya nzama yĩ mwanya kwĩka ũkunĩkĩli na kũnengane livoti ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ mũthelu, o na ĩtina wa amwe ma ene ianda kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na ĩseso yĩĩ ta ngwatanĩo ya atetei ma makoani LSK, ĩla ĩkũweta kana nĩvatonyeka ũkunĩkĩli ũsu ũkaema kwĩkwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kethĩwa Mũsumbĩ nũkwĩsa kwĩtĩkĩla wĩkwe. Aya, na ĩndĩ maũvoo asu kana livoti isu ilĩ kũkonia Azimio maithingilĩla kana nĩmo masindie nayo kalĩko wa silikalĩ ũyasya isu no ngewa. Ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩu kũu, ete woni waku nĩngũsoma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi na TV twĩ live, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩsoma ũtũmani ũmwe w'oka nĩ kenda tũendee na maũvoo. Mũtongoi TV, Kalonzo, Raila na Karua meethĩiwe nĩ Ruto o mayĩtye kĩvĩla kya mũsumbĩ na akwata mbee woo. No mamanyaa kana nĩmaleilwe nĩ Ngai, na katulu ka Kalonzo kakelĩlĩka ĩndĩĩ? Azimio maĩle kwambĩĩsya siasa sya 2032 nũndũ 2027 nĩyausũie. Maekane na Ruto athũkũme ene nthĩ. Nĩ Margaret Mweni kuma Kitui Central. Maũtũmani mbeange nĩngũsoma, ĩndĩ eka twambe ũsonga na maũvoo. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ, MCA wa Mĩnguanĩ, Arson Maluki, nĩmavikĩie na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mĩlati ĩla mavikĩie na kwendekethya nthĩnĩ wa wodi syonthe 40 ĩseso ĩla yĩendee ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ ĩũlũ wa kĩla ũkwenda ekwe nĩmo nĩkũvikĩa na kwĩanĩw'a. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Maluki nĩwasya kana ene nthĩ meenda mũno mathĩnĩkĩwe maũndũ ma kĩw'ũ, ũiiti na malelũ. Lina Mũsangi na maũvoo mbeange. Oneena kavindanĩ kala wamina kũtongoesya ĩseso yĩĩ, MCA wa wodi ya Kĩvou ĩla yĩ Mwingĩ ya Katĩ, Sammy Mũnyithya, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kamitii ya finance, nĩwaweta kana ta mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakwĩthĩwa maũthũkũma vakuvĩ na ũkava wa silikalĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo kwĩsĩla walany'onĩ ũũ. Ĩngĩ ene nthĩ moka kwa wingĩ na nĩmaete mawoni moo kwĩsĩla syĩndũ ila tũnakwatie kwĩsĩla NDP. O vala twĩsĩ kana NDP nĩ kaindo kamwe kethĩaa kaumĩtw'e katika syĩndũ ila ikwĩkwa katika myaka 5 ya serikali. Myaka 5 ya serikali twĩthĩaa kĩndũ kĩtawa CIDP. CIDP nĩyo yumasya ka extra ketawa NDP ka mwaka ũmwe. Yu katika myaka ĩno 5 ĩla ya ngavana Malombe ĩla tũthũkũma nayo, ũla tũmũtũngĩa mũvea, nĩũtũnengie NDP ta assembly. Na twĩtũnga mũvea kwĩthĩa twonie twĩ na ĩvuso yĩu kwĩsĩla kwa speaker witũ, tũthee kũu kwĩ ene nthĩ, tũmatavye kĩĩ nĩkyo tũkwatie kuma assembly, kĩĩ kyo kĩvanĩĩwe kwĩkwa, nĩ kana namo input yoo ĩthĩwe yĩ vau. Nake MCA wa ward ya Mĩuanĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Harrison Maluki, oneena nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana maendeeo ala masomwa kwoo nĩmeũthi kwĩkwa ũndũ vaĩlĩte. Ithyĩ tũkasyoka kũla maĩ na makũka matũnenge mawoni, maũndũ ala makwona tũtonya kũmeka kũno kwitũ na ala matonya kũmatethya. Nenda ũtũnge ene nthĩ mũvea ala meyumĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ nĩtwosa mawoni kuma vala maĩ, na mũno mũno kĩla ene nthĩ makwenda nĩ vethĩe ve na value for money, kana mĩradi ĩla ĩkwĩthĩa ĩkwĩkwa wĩse kwĩthĩa nĩ mĩradi ya kũtethya ene nthĩ. O ta ũu nĩwaweta kana ene nthĩ aa nĩmanenga ũito mĩradi ĩkonetye kĩw'ũ, ũseũvya wa malelũ, o vamwe na ũiiti mwaĩlu. Nũndũ nĩtwosa mawoni kuma vala maĩ, na mũno mũno kĩla ene nthĩ makwenda nĩ vethĩe ve na value for money, kana mĩradi ĩla ĩkwĩthĩa ĩkwĩkwa wĩse kwĩthĩa nĩ mĩradi ya kũtethya ene nthĩ, na nĩ mĩradi ĩtonya kũakaundiwa mbesa ila yathũkũmwa nasyo, na mũno mũno kĩla ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana vano Mwingi Central na Mwingi West makwenda mũno mũno nĩ mĩradi ya kĩw'ũ, mĩradi ya valavala, na mĩradi ya masipitali wĩse kwĩthĩa nĩmasisw'a nĩmakwata ndawa sya kwĩana, na wana wĩse kwĩthĩa no ũmanziwe school fees. Ũkwata mbau kĩĩ, MCA wa wodi ya Noo Judith Wanza nĩwaweta mĩradi yonthe ĩla ene nthĩ maandĩkĩthya nĩ kũikwĩkwa o makũlyo ala makanengwe kandarasi sya ũthũkũma mawĩa aa makathũkũma kwa ũĩkĩĩku. Nũtonya ũthi ũkesa ĩthĩa ti mbĩkĩe ũla ũndũ ũnendaa ĩkwa. For example, whether nĩ ũvande wa ũla ũndũ yaanĩwe kwĩkwa, isu mwĩkethwa na thĩna, whether nĩwavĩtũkĩthw'e na nĩwalika, nĩwaanĩwe kwĩkwa this year kana next year, nĩtũkũhakikisha kana nĩweekwa, nĩkwĩthĩa kũya mbungenĩ twĩ na committee yĩtawa ya implementation, na ĩsu nĩyo yatĩanĩaa, nĩ ũmwe katika kamati isu yatĩanĩaa na mũradi ũsu kana nĩwĩkiwe kũya nthĩ kwĩ ene nthĩ. Kwoou mwĩkethwe na thĩna kana viongozi ala mũnasakũie na ala twĩ vaya mbungenĩ, nĩtũkwatanĩte na twĩ na umoja. Tũtongoew'e nĩ spika witũ ũla ũtũnengie mwanya mũthenya wa ũmũnthĩ tũke kũkũ, tũke kwakilisha ward sitũ. Kwoou twĩ na gavana witũ Malombe ũla twĩsĩ nake ndendete corruption. Nĩtũkwĩtha twĩ ĩmwe na tũsisye kĩla kĩvo tũkenda kũnengane wonyo kali nĩ kana ala menengwe kũthũkũma mwene nthĩ nĩmamũthũkũme naw'o. Wetha mbesa mũradi waloketwa milioni 2, eka tũkũka ground kũsisya wĩa ũsu, tũsisye twĩse kwĩthĩa nĩw'o nĩ worth milioni 2. Nĩ seso ĩla ĩetete vamwe ene nthĩ kuma kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ na kĩla kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ĩseso ĩĩ yĩngĩ yatwaĩwe kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo syĩ na kĩanda kya kũmanya ũndũ silikalĩ ĩkũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ na kũnenga mwene nthĩ ũthei wa ũndũ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ sya mĩthyũũko ĩvikĩte kũtũmĩa ilovia nthĩnĩ wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Ũu waneenwa nĩ Kevin Mũthui wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Caritas Diocese ya Kitui kavindanĩ kala meethĩwa na kĩkalo na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo na livoti kwa wĩthĩano. Ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Caritas ũkava wa Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsye ũmbano na aandĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Pastoral Center vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũkwata maũvundĩsyo ma ũndũ maĩle ũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nĩ silikalĩ sya mĩtiũko na kũmanyĩthya mwene nthĩ nĩwaĩle kũmanya kĩanda kyake kya kũkonywa ũthũkũminĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kwĩsĩla kumya mawoni ĩla silikalĩ ĩkũtwaĩĩsya mĩlati isionĩ. Ĩseso yĩĩ yatongoew'a nĩ Kelvin Mũthui wa ikundi ĩĩ ya Caritas, vala waweta mwene nthĩ ena kĩanda kya kũmanya ũthũkũmi wa silikalĩ ũndũ watwaĩwe na kwĩthĩa atonya kumya ũtalo wa ũndũ ilovia sya silikalĩ itũmĩkĩte. Na kyelelo kya ũmũnthĩ twĩkomanaa nĩ kana tũneenanie, tũmanye kĩanda kya aandĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa kũnyaĩĩsya na kũneena na ene nthĩ ĩũlũ wa budget yitũ ya Kitui, nĩ kana wĩthĩe kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩa kũmanya kĩla kĩvanĩwe budgetinĩ, na nĩwamanya aĩle kwĩka ata nĩ kana kwĩthĩwe na ũtheu katĩ wa mĩtũmĩĩle ya ilovia ila ivanĩwe kauntinĩ. Na nĩtũkwatĩanĩa kũendeea na mbee kana nĩtwĩthĩe tũkoka ona radio stationinĩ tũneena, na vala umĩla mwanya ona TV-nĩ tũneena na ene nthĩ, tũna tũendee na kwĩthĩwa na umĩlu, na ĩla tũmĩtaa financial accountability katika ũthũkũminĩ witũ. Aineena, Kelvin waweta vethĩĩtwe na monyungunyĩsyo kuma kwĩ ene nthĩ ĩtina wa kũlea kũmanya ũndũ ilovia syoo syĩthĩĩtwe syĩtũmĩka, vala mũvĩa ũla ũkunĩkĩlaa ũtũmĩi wa ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko wanenganie livoti ya kũlea kwĩanĩw'a ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yatũmĩie ilovia syayo mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa 2019 na mwaka wa 2020. Ndela kaunti sitũ syĩthĩĩtwe, ila yu nĩtwĩthĩĩtwe na ngavana elĩ, na ĩndĩ oyu twĩ na ngavana Malombe ũla ũsyokete tamu yake ya kelĩ. Myaka ĩsu 10 mbĩtũku twĩthĩĩtwe tũteũkwata ripoti nzeo kuma kwa Office of the Auditor General, na ripoti ila tũkwatĩte ya mwisho nĩ ya mwaka wa 2019 na 2020, na Auditor General nĩwoonanisye ripotinĩ yake kana ilovia kũu kauntinĩ yitũ ya Kitui syatũmĩkĩte nesa, na nĩwaisye kana vo mĩradi ĩmwe yeekiwe na ĩndĩ weethĩwa vai na documentation kana ũtheu wa ũndũ mbesa isu syatũmĩkie. Na maũndũ asu nĩmo matuma ĩndĩ tũkomane nĩ kana twone ũndũ anyaĩĩsya ma maũvoo matonya kũvikĩa mwene nthĩ ethĩwe katĩ wa mĩvangonĩ yonthe ya silikalĩ na kũsyaĩĩsya ũndũ ilovia syũtũmĩka, nĩ kana myaka yũkĩte, Auditor General akwandĩka ripoti wĩthĩe ndaũtũngĩlĩĩla o maũthũku asu methĩĩtwe makwendeea kauntinĩ yitũ. Kioko Mũnyoki, na ũla nĩ wokili, aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ene nthĩ mena kĩanda kĩnene kya kũmanya ũtũmĩku wa ilovia syoo. Eiweta kana ve na ũvalũku katĩkatĩ wa silikalĩ na mwene nthĩ kũkony'a ũtũmĩku wa ilovia sya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui. A leaders maitũ me very accountable to us, na ene nthĩ nĩmaĩle kũkĩla mamanye kana mo ta ene nthĩ katiba Article 1 nĩmanengete vinya mũnene vyũ. Na ti katiba ĩmanengete vinya ũsu, actually nĩ woo. Katiba ĩkĩtĩte kũ recognize. Kũu nĩkyo kĩtumi tũkwona ve na vata wa tũkwengenji ene nthĩ, tũkwengenji kĩla mũndũ. Tũmee, aume, mũona kũtendee nesa, first of all, ona tũ blame atongoi maitũ, ona inyu no tũmũ blame. Ona itũ no tũi blame ta ene nthĩ. Nĩkwĩthĩa tũi play our role effectively ya kũparticipate kwa maũndũ ma ũtongoi, kana role ya kũkũlya atongoi maitũ makũlyo mena vinya. Tũmea kĩna kyaĩle kwĩka, ona twĩke kona ndwaĩka. Kwoou nĩkyo kĩtumi tũkie, wĩsa kwĩthĩa nĩ process twendeesye, na nĩtũkũĩkĩĩa kana nĩkwĩthĩa na good fruits sya twĩthĩe nĩtwĩthĩa twĩna a good system of governance where everybody is accountable na kĩla mũndũ nũ answerable kwa andũ ala mamũnengete ũtongoi, nĩkwĩthĩa ũtongoi ũsu, they do that on our behalf. Aandĩki ma maũvoo namo mainengane mawoni moo nĩmakũlya mĩvĩa ya silikalĩ nayo kwĩthĩa ĩithũkũma vamwe na aandĩki ma maũvoo ĩla vethĩwa na maũndũ makwenda ũthei, na mũno kũkonya ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Aandĩki ma maũvoo, saa ingĩ nĩtwĩthĩaa na mawũmũ kana challenges. Ũkwĩthĩa ve maũndũ tũkwenda ũmanya, nĩ kana wĩthĩe nĩtwamanyĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui. Na ũkwĩthĩa silikalĩ ndĩ na wumĩlu. Kwoou ta aandĩki ma maũvoo nĩo tũkũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, wĩthĩe nĩtwathũkũma twĩ mwamba. Maũndũ ala matwĩsĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui wĩthĩe mena wumĩlu. Na ethĩa nĩ information tũkwenda, mayĩtũvitha. Ĩkw'o kĩeleelo kitũ ta aandĩki ma maũvoo nĩ kwenda ũmanya kĩla kĩendee kwa wumĩlu na ũtheu, nĩ kana twathi vaaya twĩtangaasa, na kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwamanya kĩla kĩendee, ndakew'a nĩ kwandĩkiwa andũ maana ũndũ na ndesĩ maandĩkiwe mũvangonĩ wĩva, background yĩva, na kwĩthĩa nĩwatetheka. Ve na vata wa mwene nthĩ kũkonywa ũthũkũminĩ wa silikalĩ, na mũno kũnengwa kĩanda na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla silikalĩ ĩvanĩsye kũtwaĩsya isionĩ sya ndũanĩ. Nasyo nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo syĩkwata ĩvuso ya kũmanyĩthya mwene nthĩ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nĩ silikalĩ, vate kũkũsĩĩwa syĩko sya ũlũsani. Nĩ livota vilingi wa maũvoo kuma Pastoral Center ĩla ĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ o tondũ Marilyn Ngwio, ũmwe wa aandĩki ma maũvoo Kitui, aineena vau, asya nĩ kana silikalĩ sya kaunti nĩsyaĩle ũnenga aandĩki ma maũvoo ũthei, ti kwĩvithany'a mũkeka syĩndũ mwĩvithĩte. Kwoou nĩ mũvea mũno, chairlady wa aandĩki ma maũvoo Kitui, Marilyn Ngwio Ones. Asanti kwa ngewa ĩsu. Ngwatanĩo ya atongoi ma kĩndĩni kauntinĩ ya Masakũ nĩyenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩke mawalyũku walany'onĩ wa kũnyuva amanyĩw'a ala mamina kwĩka mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ, nũndũ amanyĩw'a aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ mbinyĩe kĩ ũkwati na asyai moo nĩmekũvikĩa na kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũthi sukulu syĩ kũasa ila syana isu inyuvawa kũthi. Atongoi aa nĩ evo mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maimamu ĩlembetanĩ ya ĩtheo ya umĩlonĩ wa sua, Sheikh Ali Abdullah, na Reverend Nicodemus Masaka na Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũelesya ĩ livoti kwa wĩthĩano. Sheikh Ali Anas Abdallah aneena ĩvindanĩ ya kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nĩwaelesya kana asyai aingĩ nĩmaendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ, ĩvindanĩ yĩla syana syoo syasakũa masukulunĩ me sekondalĩ me vaasa na kaunti syoo. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu iongeze usaidizi wao katika mambo ya education. Ukiangalia watoto vile wamechaguliwa kwenda katika mashule, kuna tatizo kubwa sana. Kama mtoto mwenyewe hawezi kupata chakula, hawezi kupata fees, halafu unamtoa Ukambani umpeleke labda Turkana, ama unamtoa Mkambani umpeleke labda Kwale, au unamtoa Ukambani umpeleke labda nani, umpeleke sehemu ambazo kwamba ni Kisumu, na ana changamoto ya kupata chakula. Hii fees yenyewe ya kwenda mpaka Kisumu ataenda namna gani? Tungeomba zifanywe review ya kuangalia ni vipi wanaweza kuchagua watoto ili waweze wazazi ku afford watoto pale wanapoenda katika mashule yale wanayotakikana. Ĩngĩ ndenda mũvea wa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya kana masukulu ala me iwangonĩ sya nationals nĩmethĩwa na syĩndũ ila syaĩlĩte. Ndaumbũla kana masukulu amwe ala me iwangonĩ isu maina myako na syĩndũ ila ivanĩĩwe kũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a. Jambo jingine ningeomba ya kuwa ni serikali yetu iangalie mashule yale ambayo kwamba yana qualify, kama inaitwa labda ni shule ya national school, i qualify kama shule ya national school, lakini si kuitwa tu jina la national school, haina lab, haina lab, haina pahali pa kusomea na ina jina tu la national school. Mtoto anatolewa hapa anapelekwa sehemu za mbali kwa sababu maksi zake ni nzuri. Ataenda kufika namna gani? Na tuna shida ya fees, tuna shida ya njaa, tuna shida ya kila kitu tuko nacho katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hiyo uchaguzi uliofanywa kwa ajili ya watoto kuchagua mashule, sisi kama wazazi tumeona ni mzigo mkubwa, kwa sababu mzazi hawezi aka afford fees, hawezi aka afford pale anaweza kwenda. Ni jambo ambalo kwa linafaa kuangaliwa. Kama ingefaa watu wao ukichaguliwa watoto, kiregional, labda kama eneo la Ukambani, wanafunzi wachaguliwe katika maeneo ya Ukambani, na zile kaunti ambazo kwamba ziko karibu na Ukambani, watoto wanaweza kwenda pale. Lakini si kumtoe mtoto pahali mbali, aende pahali mbali, na hawezi akafika katika pahala kama pale. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo. Ĩngĩ kũkonĩa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, nĩwenda silikalĩ yĩkĩe mawalany'o ala maĩlĩte. Ndelesya kana asyai aingĩ nĩmaendee kũkũnĩka kĩũkwati, o na aingĩ moo mataaĩsa kũelewa ĩũlũ wa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC. Kuhusu mambo ya CBC, nyinyi wenyewe mnajishuhudilia, hali ni ngumu, mpaka saa hii hatujajua watoto watasoma namna gani. Tungeomba serikali iharakishe kutoa mpangilio unaofaa ili watoto wetu waende mashule wasome, na tusilazimishe mambo. Kama jambo haliwezekani, liwekwe kando. Tujipange vizuri, tukae vizuri. Hatusemi CBC ni mbaya, CBC ni nzuri, lakini hatujasimama kiimara, kimpangilio mzuri. Hatuna walimu, hatuna class, hatuna lab, hatuna, hatuna, hatuna. Sasa kama hatuna, hatuna, implementation ya watoto kwenda CBC itakuwa ni kazi ngumu. Tungeomba serikali iharakishe mpangilio wa watoto hawa wetu watasoma namna gani, kwa sababu tukisema 30th January waende, hiyo class imejengwa saa ngapi? 30th waende, walimu wataenda namna gani? Unasema utaajiri wanafunzi, walimu 30,000. 30,000, primary zenyewe labda ziko over 20,000. Na kile shule labda itapata labda walimu wawili. Na karibu labda kila shule iko na labda stream labda tatu ama nne. Hawa walimu watasomesha namna gani wanafunzi hawa wote? Hii ni mipangilio inatakiwa ikaliwe vizuri na iangaliwe vizuri. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Reverend Nicodemus Masaka, ũla nake wakũlya ene syanda kĩvathũkany'o na atongoi ma kĩũteti kwĩyumĩlya na kũtetheesya syana ila siendee na ũkwama mĩsyĩnĩ nũndũ wa ũkosa ndĩvi sya sukulu, o na kũtw'ĩka ninavĩtĩte mũtiani wa kĩlasi kya nyanya. Na keka nĩtwĩthĩwa na andũ ma mũthemba ũsu, syana mbingĩ nĩũvikĩa kũtetheka. Ndeto ya Ngai yaasya, ũla ũkovethasya ngya, ũla wĩw'ĩaa ngya tei akovethasya Yeova, na akamũnenga kwona ũseo o ĩngĩ. Kwoou, nĩkũlya nĩ kana o aingĩ makeyumĩlya, nĩ kana tũmanye ũndũ tũtonya ũtethya namba mbingĩ ya andũ ĩla yĩ na thĩna mũnene mũno kũya mashinani. Thank you very much. Ũu wĩ o kavindanĩ kala amanyĩw'a manakwatie mavalũa ma kũmathokya masukulunĩ ma sekondalĩ kũndũ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Livoti ya Dani ĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ĩndĩ ndaendete ũthyũmũonĩ, o tondũ nakwĩa nĩngũsoma mawoni menyu, nĩona ve mũndũ ũkwasya atĩ, Mũtongoi TV, nĩ Masinga Kalakala, Azimio maeke kũvũavũanĩa Akenya, Ruto nĩwasindie. Nake ũngĩ akasya atĩ, andũ ma Azimio vamwe na Kalonzo meenda kũvũavũany'a ene nthĩ vamwe na kũothotheea ithokoo, ethĩwa nĩmo masindie koti yaĩlĩle kũeta nĩkĩ? Na Akamba nĩmamanyie kana Kalonzo nĩwavĩndũkie, aumaa aivuva, kwoou maeke kũkitanĩthya ene nthĩ mokite. Nĩ Joshua Machakos, e ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ vai mwene nthĩ ũkwĩsa kũkita nũndũ wa ũteti, ũteti wathelile. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya tũthi ũthyũmũonĩ. Easya andũ ma Azimio, ũsu ĩnasoma nĩ James Kyalo Kĩmenyi kuma Mwea Kaiti. Azimio manenge silikalĩ ĩvinda nĩ kenda ene nthĩ mathũkũmwe, nũndũ Raila asyokethya Kenya ambĩĩa maandamano na ti ũseo. Maũtũmani maku maendee na kũka, nĩngũsoma ngũminũkĩlĩlya kwa oyu matukanĩ. Wa maũvoo. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nye nakwĩa ona ngakundumani ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Tĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ? Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũũ wekie. Tivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai no vo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũne simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Karibu ĩngĩ, nĩendee na kũmanyĩthya na ndisoma ũtũmani ũmwe nĩ kenda twende. I'm Simon from Ngutani Ward, tavya Raila na Kalonzo mekama nthenge nũndũ Ruto nĩwe mũsumbĩ, metele nduu yoo ĩlĩlĩke. Na tũendee na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa asyai makwĩkwatĩwa kũtũnga syana syoo masukulu na ingĩ kũlika junior secondary na form 1 kyumwanĩ kyũkĩte. Wĩtano nĩwaumwa kũla kwĩ asyai nthĩnĩ wa sub-county ya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa kwĩkĩa kĩthito na kũtw'ĩka mavinda nĩ momũ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa na kwĩanĩsya mũvango wa silikalĩ wa amanyĩw'a onthe ala maneekie KCPE kũthi form 1. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa county commissioner sub-county-nĩ ya Changamwe, Nicholas Kaito, na ũla waneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ 2000 kĩsionĩ kya Kibarani. Angelina Mose na ĩlivoti. Nicholas Kaito, na ũla nĩ mũnini wa county commissioner sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai kĩsionĩ kĩu kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa kĩthito kũtũnga amanyĩw'a moo masukulunĩ. Kaito nũkũweta kana ona kũtw'ĩka kwĩna mawũmũ ma mĩkalĩle, vena vata wa asyai kwĩkĩa kĩthito kwona kana nĩmeanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmalika masukulunĩ. Ni kweli ni wakati mgumu kwa sababu kuna wale wa CBC na kuna wale wanaenda form 1. Kwa hiyo tunaomba wazazi waweze kujitahidi, waweze kuhakikisha watoto wote wako shule na waweze tu kung'ang'ana kwa sababu kuna scholarship, elimu scholarship, kuna wale walipata Wings to Fly. Kwa hiyo tunaomba tu wazazi wang'ang'ane kwa sababu pia ni directive ya serikali kwamba lazima kukuwe na 100% transition. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Kivu wa Kyaani Ben Mũtũnga Valasa, vala ũkũweta kana syana nĩneethĩiwe na ĩvinda yĩanu ya kũthũmũa, na asyai nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kwĩsũĩsya basarĩ nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Syana ninakwatie ĩvinda ĩseo after COVID, syana syĩnethĩwa na holidays. Yu syana ninakwatie ĩvinda ĩseo ya wiki karibu nyanya kũthaũka, na yu sukulu nĩsyũvingũa Monday. Kwoou nĩkũlya mũsyai w'onthe a make sure kana nĩkathi sukulu. Nĩasya syana ila sineekie mũtiani Oyu kwĩna Equity, nĩmeũnengane Wings to Fly, Elimu Fund, na nĩneew'a ũvũmi kana mbunge witũ nũkũnengane bursary anytime. Nĩkũlya asyai ma make sure kana syana nĩsyasyoka sukulu, na twĩkũlya alimũ masya accommodate, nũndũ matukũ asu syĩkalĩle nĩsĩ nĩsyũlilwe, masya accommodate na maĩ refresh kenda wĩthe nĩsyamanyĩa environment ya sukulu. Ũu woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ene ianda mevo makivu ma ivalo kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩu kya Changamwe, ma MCA na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũvanda mĩtĩ 2000 kĩsionĩ kya Kibarani, vala mathingĩlĩla vata wa mĩtĩ ĩĩ kũsũvĩwa vatanĩ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Kĩla kĩngĩ, ngwĩw'a mũyo andũ ala monthe me vaa mevanda mĩtĩ, vaingwa mũndũ wĩvĩtwe. Andũ asu monthe mekĩte kũka nĩ initiative ya mwito wa president kwĩsĩla ofisinĩ wakwa. Kwoou nĩkũlya wananchi maendee na kũka ĩvinda yonthe ĩla twasya ve vandũ tũũvanda mĩtĩ, moke kenda wĩse kwĩthĩa target ĩsu ya 15,000 tũnengetwe ya sub-county wĩse kwĩthĩa nĩtwa achieve. Kile cha msingi ni kuona kwamba si kupanda tu, lakini pia miti hii inatunzwa vizuri ili iweze kukua vizuri. Kwa hivyo, kabla tufike mahali kwa kupanda miti, huwa tumekaa na viongozi na washikadau wote na wahusika wa ile eneo kuona kwamba wanapeana utunzi bora, ili baada ya kupanda miti ile wanaendeleza. Na hasa hii ni ushirikiano, na ambapo hii area yetu wajua tunakaribisha wageni wa kila aina kutoka pembe zote mbali na sehemu zingine wanazokuja. Sasa ile kitu iko, hii miti ikishapandwa namna hii, ni kuregesha tena ule ushirikiano pale pale kwa management ya Mombasa Cement, nione vile venye ambavyo hii miti itakuwa inakaa vizuri hapa pamoja. O na ũu wĩ vo, nthĩnĩ wa sub-county ĩĩ ya Changamwe mavanĩte kũvanda mĩtĩ 35,000, vala menda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2032. Kama sub-county, tunapania kupanda miti 35,000, na tunashukuru kwa sababu mpaka saa hii tumeweza kukaribia 5,000, na tunaenda mpaka tufikie hiyo target ya 35,000. Hivyo zoezi hili ambalo tumelifanya hapa ni kati ya mambo ambayo tunayaunga mkono kama jamii na pia kama serikali ya county government. Mimi nikiwa mwanachama katika kamati ya mazingira, hili ni zoezi ambalo tumelizingatia na tumelitilia maanani, na tutaendelea kupanda miti ili tuweze kuimprove environment kulingana na ile climate change ambayo saa hii inaendelea. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ kũya kauntinĩ, kana kauntinĩ ya Masakũ nĩmalasimĩka kũlikĩlĩĩla na kũũngamya ũmbano wa amemba ma Kĩmĩtĩ Farmers and Housing Cooperative Society, ũmbano ũla wĩvanĩĩwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ku Matũngũlũ. Kwĩanana na amemba ma ngwatanĩo ĩno na ala meethĩwa na mĩatĩanĩo ya mũuo, nĩ kana maina ũĩkĩĩku na nzama ĩla yĩthĩĩtwe ĩtongoesye ngwatanĩo ĩno kwa ĩvinda yĩasa, na vata woo wa mbee kwenda ũthĩnĩkĩwa nĩ kũkwata mavalũa ma itheka syoo kana title deeds. Josephine Koki nũkũtũelesya. Amemba aa ma Kĩmĩtĩ Farmers and Housing Cooperative Society nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo na vala maelesya kana maina ũĩkĩĩku na nzama ĩla yĩthĩĩtwe ĩtongoesye ngwatanĩo ĩĩ kwa ĩvinda yĩasa, na vata woo wa mbee kwenda kũthĩnĩkĩwa nĩ kũkwata mavalũa ma itheka syoo kana title deeds. Ũmũnthĩ ũũ, kũlingana na ovisi wa County Commissioner wa Cooperatives, nĩtwĩsĩ aĩthwa na ũsakũani vaa Kĩmĩtĩ. Na andũ ma Kĩmĩtĩ, ala me ovisinĩ kana komiti ĩla ĩtũaa vo, nĩthamisye mũkutano yatwaa samba ĩngĩ yĩtawa ya wendano mũsyĩ kwa mũndũ. Na yathamya mũsyĩ kwa mũndũ, andũ ma Kĩmĩtĩ Farmers Cooperative Society nĩmooka mekala vaa nza masaa maingĩ. Na mũnene wa security ũla wĩtawa OCS wa kũũ kwitũ, mũnene wa kũũ kwitũ, nĩwooka na atũhakikishia ya kwamba kana mũkutano nĩ ma cancel nũndũ wa security matters. Twĩthĩĩtwe twĩ na ũtongoi mũthũku wa chief witũ ta mũnene witũ. That is the reason ona ĩla teetha na thĩna vaa, yabidi nĩkũnĩe DC, na DC watwĩka nesa nĩ asanti. Evaloi, apokee shukurani syakwa nũndũ ĩwatũtũmĩa DO atũneenie. Chief ethĩĩtwe aita mĩũnda yitũ ya public, tambĩĩte Kwale, ndamu ya Kwale nĩmatete vakuvĩ yonthe. Kĩtheka kya primary ya Kwale nĩmatete. Kĩtheka kya secondary ya Ng'alalya nĩmatete, na nĩwe wĩkĩaa saii. O ĩngĩ nĩmaelesya kana nĩmekwenda ũsukani mweũ kana kũthũkũmwa na umĩlu ĩvinda yũkĩte. Mayĩsĩ kwata ve itheka syoo iendee ũthow'a nĩ ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩĩ, na kwenda silikalĩ kwosa ĩtambya ya ũmatethya na kũmantha ũtongoi mũseo. Twĩkũlya silikalĩ nene ya President William Samoei Ruto, Daktari, atũmanthĩe ũndũ wĩkana na chifu witũ. Kĩtumi nũndũ nĩtĩũthĩnaa na ĩtĩũĩaa, na nĩwe waĩle ĩtha e ũmwe kũtũtetheesya kũmina mathĩna aya. Kya katatũ, syĩndũ ila syĩ vaa Kĩmiti, oyu as we are talking, nĩmathi maveta ovisinĩ, na maumya ovisinĩ na komitii ĩla yĩvo, matwaa ndukanĩ kwoo chief. Why? Meosa syĩndũ sitũ ĩkĩ na nĩ syĩndũ sya public matwae kwake. Ũsu nĩ thĩna ũngĩ. Kya kana, nĩkũlya andũ maitũ, vaitũ twĩthe na mũuo na tĩiatĩĩa mĩtalatala, nũndũ ĩtaneena na silikalĩ, na silikalĩ yatwĩthukĩĩsya, nĩ kana tĩamũke ũnĩ kwakya, tĩatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, twĩthe na ũsakũani wa mũuo. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Gerald Kisui, nĩwaleana na ndeto ithi na kũweta kana ve amwe ma ene nthĩ na ala ti amemba ma ngwatanĩo ĩĩ malikĩile ũmbano ũũ na kũwananga, na kana vai walanĩo mũseo wa nzama ya Kĩmiti kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya kana aa nĩmakwata mavalũa moo ma itheka. Nanenganie notice matukũ 16 December 2022. Toyota annual general meeting today on 19th January 2023. Na wũmbano wa Kĩmiti, ndatĩka ĩno ngũneena, ndishuhudia waanangwa na andũ anikuthi, andũ uncivilized, andũ uncultured, andũ matesĩ Kenya kana yĩenda mũuo, na Kenya nĩ democratic country, na Kenya yĩna rights, na wũmbano wa Kĩmiti naasya waanangwa na andũ matongoetw'e na andũ a few. Progress ĩla tũkaũnengane ũmũnthĩ nĩ ya progress ya individual title deeds sya kĩla memba wa Kĩmiti. Me a memba 204. Mũũnda wĩna parcels 830. Kĩla mũndũ kenda tĩlile wĩthĩe nĩwakwata mũũnda wake. Isu 830 nĩvapulene na utility ta schools, churches, dams, markets. Ndi ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Josephine Koki. Nĩ mũvea mũno, Koki. Na tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmatongoesya ĩseso ya wambĩlĩlya wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu. Ruto aineena nĩwaweta kana waki ũũ wa nyũmba sya ndĩvi ya nthĩ nĩ ũũtumwa Akenya methĩwa na nyũmba nzeo sya kwĩkala vamwe na kũvingũa myanya ya mawĩa kwĩ amũika aingĩ. Mti huu ni mti ambao na hata unatoa mbao safi. Mheshimiwa Rais, sasa. Yes. So this is a commercial. Fungua sasa maandishi ya kumbukumbu. Let us appreciate His Excellency the President. Round of applause. Makofi mazuri baada ya kuzindua rasmi. Your Excellency, your passion for the construction of affordable housing for the people of Kenya is in no doubt for two purposes. One, to give our people dignified houses, and number two, and most important, to create employment for our young people. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunaomba wale wenye hii mradi na contractor, hii kazi ya mafundi na kazi ya mkono, mpatie wakaaji wa hapa Ruiru wapate pesa mfukoni. Sasa wale watu ya Azimio walikuwa wanafikiria huko tutakuwa na shida, hawalali. Ati wakijaribu kushauri wewe ati vile utapanga kazi ya Kenya, oh, utaenda kanisa huko, oh, utaenda program huko. President William Ruto does not need your advice on where to go for church and where to go for development. He knows this country. In any case, nyinyi mambo ya kanisa msiongee. Tumekubaliana na gavana wenu na wizara yetu ya kwamba Kiambu tunajenga nyumba 50,000, 50,000. Hii sasa ni 1,000. Sasa imebaki 49,000. Na tumekubaliana na Wamatangi ya kwamba atafute ardhi katika kila township kubwa hapa Kiambu, tuweze kugawana hizo manyumba, kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya watu kuishi mahali ambapo hapafai. Kuna zile towns ndogo ndogo, na tumekubaliana na county government watafute ardhi, na Wamatangi ameniambia wamepata ardhi katika masoko 20. Tutajenga soko 20 ingine zile ndogo, na mpango yetu ni kuweka shilingi bilioni 1 katika kupanga hiyo mambo ya masoko. Watoto wetu wanahangaishwa na pombe haramu, na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money and at the altar of things that are taking our society backwards. So tutashirikiana hivyo ndio tuweze kupeleka mambo yetu mbele. Na mũthya nĩ kana maseneta nĩmavĩtũkĩthya mũtalatala wa kũseũvw'a kwa nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũvikĩa na kũmathũima na kũmavĩtũkĩthya makomishana eũ ala meũnyuvwa ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya ũmũnthĩ, Senate nĩyavĩtũkĩthya kũola kwa amemba ma nzama nene ya mbunge kana Parliamentary Service Commission, na ala vau mbeenĩ manavikĩte na kũnengwa myanya ĩna ĩũlũ wa mũonza ala mendekaa. Let us pray. Honorable Chairperson, I beg to move that the committee do report to the Senate its consideration of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2022, National Assembly Bill number 49 of 2022, and its approval thereof without amendments. When an electoral commission, for whatever reason, seems to be biased, it's likely to affect the stability of the nation. For example, recent allegations that possibly the chairman of the Electoral Commission could be assassinated, you know where the country is left if an eventuality like that was to happen in the future. First of all, it means there's no one to announce the results. And therefore, this matter, having these amendments and our committee having improved on what the National Assembly has done, then it means the matter must now then proceed for mediation in one way or another. Let's start the voting again. Proceed. Let me have the other teller for the nays. Senator Muthama Agnes Kavindu, Machakos County. Machakos votes yes. Senator Wambua Enoch Kiio, Kitui County. We have zero abstentions, nays 2 and ayes 28. So the ayes have it. So, honorable senators, there being no other business on the order paper, the Senate stands adjourned until Tuesday, 14th February 2023 at 2:30 p.m. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno, vau nĩvo kũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo, na nũndũ wa masaa ndiumala nĩsoma maũtũmani elĩ oka. Ũtũmani wa mbee wĩasya atĩ Raila amanye kana Akenya mena nzaa na meenda lĩu, siasa ninathelile, maina saa sya kũsyokea kula. Ũsu nĩ Mũya e ngalĩko sya Masakũ. Na ngalĩko sya Facebook, ũtũmani ũmwe wake Peter Mũtukũ. Peter Mũtukũ easya atĩ aumĩte ngalĩko sya Mbũũnĩ, e ngalĩko sya Pipeline, easya Azimio maeke kũtũnga Akenya na ĩtina. Andĩkĩte Azimio. Azimio. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe maĩlya vilingi wa maũvoo. Ndekũlwa nĩ Sharon Ndinda, alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu. Tiwa nesa.